ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ Manipuri Entertainment Channel ꯕꯨ subscribe ꯑꯃꯁꯨꯡ like ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. Channel asigi makedagi mayambu taramna oksari. Ngasisu subscribers singna hapirappa. Rian hore story anauba amamuk putuna laksari. Wari asibu lanthoksarakpa matamda soikilan kiba yaurabasu mayamda ngakpina wa haizari. Phare adudi mayam wari se humnaba tawzarage. Aige ming Kabiras kawi. Mayamna kabi harga adum khangnai. Ngasi aina mayamda lanthoksagadaba wari se Sahi taruk muki mamangki wari di oini. Matamda thabeng khang supam nongpham lairektaba. Lairaga sumatek mayam migi yungki plaster matek ama tawbiyu. Wall matek ama fencing khabiyu. Masiguma masa masugi thabak sing aktu oina phangami. Aise nupiso thiba khuidri matam maduda. Aduna aise paisagi mathok se kaida hairuni. Asuki matek paisagi mathok se tarami. Aige luhongbada subabagi mase yakoi nene ahanduna. Mingondagi pubiribani haidana tangkhai ama puthokpiduna luhongbase dong mapung phana hongbirame aduna neneduna thage sendoi migi hunkidoini haidana sendoibo hungadra aigi nupi so pregnant hoirapagi matamgo oirappaga doctor chenaba paisa amade migi purubagi sendoi hunnabagi paisa punamaksida ise luhongasu isade inung nungaiba haibadu oiramde amumuk luhongamdana adum pungleida leijarumgadabani kaina marakta khalaktabasu natte Aiga parga tabak suminariba kangu singa dusu. Yuma mother mystery ani hum sangana sujalabanina. Yumbudagi ahana hanba paisa pungnok to lokthok na kiduna. Paisagi maramda gyan me namata tanaramde. Yumbuda paisa piu nirui hana na kwe kanguna. Laukre hekta makhumai. Aduna isu matamatuda yamna waba matam haibadu oirame. Aigi nupida su upai lektabadagi asumna pau hairame. Matam khura nang ayumda potharaga layuge su layruro. Doctor na so kahina lengbu khotpa tawrikinu hairabanina ada matam khara leiruro aiso sida angang unarakadabagi paisa khara tungsalamkige hairame maduna mana mosumna kumai dada iso loina khangi dada na hainingido ado ai sida dum leigeda ada so ibung ani ni leiribado inama singduna kaiso aigi thabak mateng pangbigadaba natte pangaga so aina kamta sudana sabado makoina wangang narakani aduna sida dum leige Sidabo kay thaboko sudurige. Imana loina honaraga leirasibo. Miso kaisu yamna leibasu natte. Dadana yamna paisagi mathau taragana. Aige yumdagi puriba posai singasi. Nomagi sizinnagadaba maru oiba khaktang thamauraga. Ataidi yuan krasu yai kona muk paisa pairaga leiraga loire hairarkhe. Magi wahai edoda aigi thamoi se penbada nattana. Pungning se khangnung hek nungsirame. Aina muk kaino nangna ngangidubo. Luhongbasu sahi phadre. Adumaina haiba hongnabro aiso kana suri no misidi hojese yongkai sanaba matam kya oida tawrini sidai khara leiragadi paisa watla roida aduga aina nang ada leiruso haibado sumisam samna haibane nang tanbadi natte ko lana muk khalaga leyamgani paida sida dum leiro aina dum seba tawraga loire hairame mataw sumna matam khara de sungamna ngamna bu pai thiraba matung nongmadi babagi masi akhoi nene hansi akhoi gida lakhi Aduga nene halase so akhoi dum naknana leire lakai amada leminabani idea habada nene duna lakpaduda paisaga thobo laibo ningame aduna aigi nupida ai thabak sathoki khommo thungana wangang se akhoi nene mali hairame aigi nupi so do maso hoi khumjai nene do aigi yumda sangaktuna kabi thoro wari ama sasi kokthore maduda aigi nupi thoktuna ai leite khumame nene duna mukaino hujupo ma karaida satkige Pasa thobu lakpa natte magi thabak paw ma haibige lakpani hayum kauthoro aiso yumna thabak yamna lehauri kuina leiba yaroi haire matamduda aiso khoi kagi thungnaw marumda lumduna taraga leiribane adumna nenena hairakpaduda aigi nupiso kumpham khangdabadagi airomda haipet yangakhi akhoi nenena muk thangai sengna leitrabo mabo phare adudi ai chalage ma thabain khang sufami leitabaduda yum ama haubadagi paijau haiba lakpane Saleko haidana nene se phuklong na hogat pa horak pasida aiso aigi kadagi prap chen thora ame nene ai ngasai dei halak pa kuireda made ai hale ek khangam khiroi aduna ne do thabak to kai thabak no yum do bo kyam chawbu yum na sudoi sibu hangame akhoi nene na amo aina na khogi na gu loina khangabane yum ne na kyam chawng na sadana nanga ma thabak halak pada nangi nu pisna kaidobagi khangoi doiba akhoi ge chawrba yum madudaga noyani leiragadi Lepongoma ta kangnararoine. Taningdaba wangangan oine yum masida laga.
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯠ ꯂꯥꯛꯇꯅꯒ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯪꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯃꯊꯛꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝꯗꯁꯨ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯜꯂꯛꯑꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯁꯨꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯡꯂꯩꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯂ ꯍꯣꯔꯦꯟꯂ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯑꯁꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 19 ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯨꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 22 22 ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯨꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯤ ꯀꯥꯜꯍꯟꯗꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 22 22ꯗꯣ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯍꯨꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯤꯛ 30 ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯃꯁꯤꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯆꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯅꯦꯅꯦꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯦ ꯄꯩꯁా ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯕꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯥꯂꯣꯝ ꯊꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯒ ꯗꯣꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯒꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯕꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯕꯣꯔꯣꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯔ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯦ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯣꯔꯣ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔꯣꯒ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯆꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯈꯦꯠꯅꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯣ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯥꯝ ꯇꯧꯕ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯁꯤꯟ ꯆꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯦꯟꯁꯤꯟ ꯐꯪꯉꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡꯈꯦꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯒꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯒ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ 3ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ
ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯑꯗꯥꯏꯗꯣ ꯐꯥꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯁꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯡꯉꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯈꯔ ꯃꯣꯡꯕ ꯎꯏ꯫ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯤꯒꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ, ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯐꯖꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯇꯛꯅ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯄꯨꯁꯤꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤꯊꯤꯠꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗ ꯆꯣꯞꯄꯅ ꯑꯅꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯀꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯁꯣꯝꯅ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯣ ꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯁꯪꯉꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯦꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯉꯣꯏ ꯆꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯀꯣ, ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯗꯕꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯖꯒꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯆꯞꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯔꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯁꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯖꯟ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯥꯞꯇꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯐꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯆꯞꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯩꯔꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯥꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ ꯂꯥꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯝꯒ ꯀꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤꯁꯨ ꯐꯥꯝ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯀꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ?
Ado moiga yumbuga yamna toinadi pau faunahanganu. Nangna anambana pau faunang awada pa ama hekta yaurakpada. Moiga pau faunangkrabadi paisaga mafam marang khangdana punglauda lauthoga leiramgani. Thabaktosu nangwanda sinnarakpanina kona nangwana pharak tarakani. Nangna haina singna chalu hairakhi. Aina mohoi su khandaba natte. Ado yengage kana kana yage do ada sachi haibado. Asumna numito egi nupiga ege wari khara tathok tasin taungnarame. Nongalaga ise egi thabak suminaba kanggu singaduda mafam aduda sasi haurame. Maduda khara amana ngamoi hairakpasu hekma yaw. Khara amana hana advance khara lauthorau. Aduga satke haibasu yaw. Kai kaino pungangda ngangnaraki. Kona de so khoina oida numitha phaba ma yengaga. Ahal aduda posai loksanba yare hairame. Aduga paisa so advance khara piyo. Zamina dauriba makhoida paisa khara pibige hairame. Maduda ahal aduna so harau harau paisa advance ta khara pirei. Paisa khara du lauraga khoi mangasi. Thabak to suba chanaba sem saba pumba loirame. Aduga igi nupida so paisa khara sinnarame. Yengonangi doctor da sakadabadu imaga sapminnaramu. Paisa du likna sijenaro. Awatpa leiraga so ine da hairamage ai. Nakhoi lokthok loksin taunaro. Yamna thuna yumda loisanaba honarage. Adum marak ta so ay awata pa yengsanba lake. Hayeng senangna so yenge harido numitha parapo hangame. Agi nupina mo madugidi kari so taudre. Hayeng satpa se sapsare. Koida sina dum kona na basilage. Ado dadanang so phajana sallo. Ada kana chainaba tauruno dum phajana. Ngangnaraga thabak to suminaro haire. Asumna ise nom hek nganbaga. Akwai kanggu sing aduga line gari da mafam adu phau haidarame. Mafam adu hek yaubuga nung langoi simen. Gari se mapon mathang lakhi. Aduga akhoi leigadaba. Mafam aduda yum ama sarga leiramiba. Yum manung aduda sangubada su. Mafam aduda party taukibagi. Yu atang likli potansi. Panay manung aduda targa leirame. Pamung amasum manung aduda leirame. Nupigi oiba pije chaksa kharasu leiramba thengnarame. Maduda iga lakminariba kanggu singa duna makhoi so sumna hainaraki. Fajaine mafam side hana party topa moirambra khangde. Lao khara sengtoasi. Ana maha surani sida sengdoktana leisanbado hainarame. Numitude akhona leigadaba mafamdo setnana sengdokpa semnam sajanba taurame. Aduga ise kona mamli tawba matam maduda mapanda sum thoroktuna adaidu phajamandana photo namagai gi nupida tharame. Adumaina leiringai sansenba halama karakhi. Aduga akhona leiriba mafam aduda munde yengami. Aduga engonda sum munde yengakhi. Wakhanda iso kaino ne halasina khoisi mi amata mandra bazara. Kari miteng no ne khallame. Numidang di mafam aduda sak thongba haurakpaduda mafam dugi mapu haladu su phone tawraktana. Ngayak aiga phone da wari sum tawrame. Asumna koi manga se manung da leiringai mapandagi sak sarabu haidana. Nupa mana kaurakhi. Akoy mga so muktang puna sari kumami. Ahladuna phone thamkraba matung amo. Akoy se wari sum sanaringay. Imanaba bungkaw ba mana sum na hairi. Ngay ko nga say huwag sak sarabu kaurakhibado. Madu kanano hangakhi. Maduda amaso khangde haidana. Bikam nang nanatro nang mapanda thokidaine. Natraga kabi nang narahay narami. Adumayna sum hainarakpaduda. Akoy mga gi manungda miyoy amata na wairamkide. Hujigwayda mapandagi kaurakhibado. Kona de aina sumna mayamda hairame. Yare to sak sarabu hangakpaduba kaidauge. Sak to muladi sasathiduro. Sanaba taurasi hairame. Aina dumna haibaduda makoy atayduna amuk sumna kumarki. Mafam se mi mata tadabra khangde. Pungsik hekji. Akoy mga tagi khonjeni asaida taramdoisi hainare. Adumayna akoy sak sanaba tauringay. Amuka so mapandagi nupa amagi khonjenda. Yamna wana na hirakpa makonse tarakhi. Andakti akoy mga se ngahektuda. Wa mata ngangade sap yung nalaynay. Nahiriba khonjen khontokadusu. Ako na layriba yung madugi hek mamang. Lamhang adudagi tarame. Maduda akoy mga se amukta puna pupuklaw na hagbanaraga. Mapanda mari tuwame. Adumayna mapanda akoy mga se na thora apaw. Khonje lado adum mayak siyang na akoy na layriba mapamadayda. Nupa amana adum wana na heba se sum tarame. Maduda akoy mga so sum na hainaba hongnarame. Kaino tawriba matawsidi. Kanano sayda nahiri sina. Asidi mong marilama tadre he hainarame. Ay namong ngay ko si layram tilam kanbagi sum. Asayda nung mang masida mati pungok pa wairini.
lamhanga oire thaina siguma yamna thengnari karisu tawdabani hairami maduda imanaba abungna musumna khumaki lai oigera mi oigera numidangdaba sumaina tawrokpa hungnabro sidi mong tadre he kaino tawri sidi kanano tumina leyu haidana abungna laurami aduga ahalamana mukadaida taba seng mateka makhullaga nahere iba mapamadumda sekte kadu langsalami adumaina tawrubadagi amuksa phek lepki madudagi akoi manga se nokphi manungda muk hek changakpaga handakti nahere iba khonjel adu hauna gega chingaga kiba mong mataw amada naheba makhonche kangkhalaki handakte akoi manga se isa da ki gano haibasi yaramde makoi marina soingonda kabi sidi pura mai tarene heng nongalaga akoi satkhradabani nang leheuro natraga nangna leita yade hairagana mapu ududagi sidabu kanana sida leiraga thabak suba ngamdorige akoina hairisine heng mapu ududa nangna phone tawko aduga mafam asida ngasi thori se mangonda su wari tammo layu hairagana pesa piro hayu sakro hairagana akoi adum sakra se hairei maduda mayamduda aina sumna hairami hoi ai heng nongalaga phone da haikrage ado yaraktabadudi khangdeko pesa kra su hana lokthurabanina ado mayam ngasidi mapanda thogumsi nonganba ngairasi hairami ahalamana muk kaino sak topaga mapanda thoktaba yabro ongna thengnare sak topagi khong ha mukidaba yakiroi hairakhi adumna makhoi soingonda sumwadu sangat khomakpaduda iso manadana tumina leirami aigi wakhanda soina mafam asta laisibo karibu thoktori bajanone thabakse subasu haudringai sida halawrasila natraga makha tana leithaki sira khalami ngaki matung makhoi se mapanda thokna khibadu asaida langtrik langba ani khak leire hainarakhi aisu mapanda thoraga yenguba matamda langtrik langba ani khak asongba marakta leiba urami madudaina nungdum mama pairaga asongba tuda langsalubada soro karino ma senthoraki onadi huyama wairami huida sokpaida munna yengamaga sumkanna senkhi numitudi adum hauki mathangi numit nong he nganbaga aina phamadugi mapu halladuda phone tawrami pabung mafam se karino ma leiba malida ngarak so saida mi mana naherei madudaiga lakminaba kanggu se mayumda hanarani loina hainare ado kamaina tawsige pabung hairami maduda haladuna mosumna khumai kabi madu yarone posai mayamdo daida kamaina kuntoga thanamdurige kaino karaidagino naheri sina layo duda noy amata hanba yaroi noi pesa soingondige hana loina lawkhrabaduni aina mupabung aibudi yade yaine ado ai tomna suba yaba thabak sunate makoidi loina hallani kire hainare sibo ai kamdok doino hairame ponari haladuna kabi natraga nangmi atopa mathiyo mukhoi salan kro haidana thabak to suda yade haidana aingonda kanna force dinaraki adumaina sungwari do kuina sanaraba matung aroibada aina yaraga yaraktraga na toe amuktangdi makoina hayu haibadu hairaga yengage haidana pabung makoide paisa khara pami hai paisa khara piragadi yagadaba mali hairami ahladuna muklupa kya mukno hangakhi madudaina pabung hana 10,000 muklauki badugi madugi mathakta 10,000 amaga pibirau ai phanaba silage hairami maduda ahladuna mukphare 10,000 amaga ipirage aduda nung khara purakani ngasi driver amada sinarage tawdabo thabaki paisaga kona hayengwai saksana khidoini ko hairakhi pataw sumna 10,000 amaga muklok salami aduga makoi atei dudaina themammi ahalladu paisagi de awatpa amata leitaba mini sasu yamna sathiba hanni akoina paisa khara su lawsalugum taw thabakse sudana saladi akoi pharak tani aduna thabakse surase ado mahaidana themammi onedi paisa pirani haibadu daiga langminaba singadusu hoi bhutpu kaino lam thoradi sumaina khara thengna tabani khoi manga suri sibo leirasi haidana te tharakhi asumna numitusu thabakto suba haurami mafam aduda bakhong thadanaba khoi manga na komani tawba haurakpada miyoibagi saru sayangumba manba asang polang machet makai khara su thengnarami madu khoina cherang khaw mada phajana hapaga mafam saba mada thamlammi aduga makhatana komda sum tawtharami numit tarakpadage se mapanda thoraktuna ngarang san selakpa haladu lakpa ngairami malagadi karinuma sumange haidana aise ahaladu sungai baduda numituda di ahaladu sunglak hek lakte laktabadage su adum manungda sangami aduga numidangduda kwasi ngarangi matawaduda
ꯀꯤꯊꯦꯛꯀꯤꯔꯣꯝ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯄꯨꯈꯪ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯝꯕ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯁ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅꯦꯕ, ꯀꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯦ ꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯎꯕꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯨꯏꯗꯨꯔꯣ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯂꯔ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯆꯦꯛ ꯆꯪꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ナꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯆꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯃꯔꯦꯞ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯠꯂꯝꯃꯒꯦ, ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯡ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯕꯨꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯗꯥꯏꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯄꯨꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯗꯤ ꯄꯨꯈꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯕꯨꯡꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯀꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯁꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯟ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫